Yako meloi makessing silessurengetta, ini yang paling penting. Lebih bahaya kalau tidak dijaga ini dari poin 1, 2, dan 3. Aga ero? Tajagai laloi agi naleppa lilata, jaga ucapan. Pak, matebbe tu tau sibombe de nasewa ada gara-gara ucapan. Coba kita buka Al-Quran, kita coba buka hadis, de gaga parenta sangadinna ucapkan yang baik-baik. Di Al-Quran surah Nisa juz keempat, nanti buka kalau pulang ke rumah. Ada enam perintah Allah dalam ayat itu tentang perkataan. Qaulan sadida, qaulan karima, qaulan maisura, qaulan ma'rufa, qaulan baligha, qaulan layyina. Paui malempu e, paui malebbi e, paui makessing e, paui malomo e napahang tau e, dan seterusnya. Itu kan perintah Puang Allah Ta'ala. De nengka makkeda Puang Allah Ta'ala, abbelleko, aggempuko, gosipko, de gaga. Apa artinya? Supaya mulut ini dijaga. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menyampaikan hal yang sama. Makkeda Nabi tersedia hadis sessa, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khair aw liyasmut." Narekko mateppeki makkeda engka Puang Allah Ta'ala, mateppe toki makkeda engka esso pamale, falyakul khair, paui makessingnge. Narekko de'na gaga makessing maka mupau, ammekkoni. Itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ammekkoni. Nah, tau baci-baci ko. Iya, de. De pa macantik-cantik maneng koe. Ustaz juga manusia. Iya. Iya. Astagfirullah. Assumpajang toba ka matu dapat matinro iya. Gara-gara iya mani iya. Gitu ya, taruh. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. La yatakallamuna illa man adzina lahur rahman wa qala sawaba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi qail fi kitabihil aziz. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Jazallahu anna sayyidana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma amin. Amma ba'd. Yang terhormat Bapak Wakil Bupati Bone, yang saya hormati Bapak PJ Sekda Bone, yang saya hormati pembina, atau dalam hal ini yang paling saya kenal adalah Kepala RSUD Tenriawaru Bone. Yang saya hormati, mohon maaf hampir terlupa, Ibu Wakil Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Bone. Yang saya hormati Ketua dan Wakil Ketua serta seluruh pengelola Mall BTC yang alena nasabari mancaji laleng pole Puang Allah Ta'ala nakungkat tettoki ronrongi. Terima kasih, Puang. Yang saya hormati Kakak Bapak Bupati Bone, Bu Andi Rosmini, selamat datang, Puang. Dan seluruh alim ulama yang sempat hadir membersamai, Bapak Ibu taddampengekka de uteppuki tasseddi-seddi, naikiya mamuare ikkeng maneng engkai hadere, napakalebbi manekki Puang Allahu Ta'ala ri lino makkutoparo matti ri wanua akhirat. Alhamdulillah, temmappettui ripatarakka tanra asukkurusetta, nassabari temmappettunna to pappinyamenna Puang Allahu Ta'ala. Engka mandessiki nawereng adising-disingeng wettu asagenang makkutoparo teppe iya engkai mupa maddibola ri watakkale, na engkai maringeng itiwi aleta haderesi acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamuare hadereta mabbuai appalang namancaji saba naturu pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri pallawangetta. Amin ya rabbal alamin. Makkutoparo salawa nennia pappasalama masse lao ri tau kaminang napojinna Puang Allahu Ta'ala, ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, sebelum urampei dua tellu dallele yarega ayat ri sesena tema yang kemudian tertulis di depan, nateppuni denre wakil ketua pengelola makkeda iyaro maccarama itu Patimpeng. Jadi perlu ipannessa paimeng makkeda iyatu to Patimpengnge termasuk to Salo Mekkoe, de'na pada loga'na to kotae. Saya selalu ulang-ulang ini supaya de' takkampara matu ko selesai makkeda Ustaz Puliti'e ga lain-lain seri bahasana. Nasaba idi ko selatan ko makkedaki idi to kotae keca, idi to selatangnge kesha. Kalau orang Salomekko itu dibandingkan dengan kota, ko makkeda to kotae di Awang, idi ko di selatan di Ahang. Jadi engka motoro dua tellu werekkada, de' napada, nekia mamuare tafaham manemui ko engka matu sisemessu loga yarega werekkada Bone Selatan. Iyaro pale ko de' taulle perengi cawata, ya cawa moki. Tapi seddi bawang parellauku, aja lalo tatangnga-tangngaka nappa micawa. Paya ko massu loga Patimpekku tamacawa, tania bawang iya tersinggung, Pak Wakil tersinggung. Iya, jadi makkokoe, iyana tacawa-cawai bahasaku, Pak Wakil Bupati di oloku. Tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki, insyaallah, wilai wettutta cinampe nasaba magai urencana de' to namettaka maccarama. Kuusahakan maponco, malise, na mannessa. Bara kuammengngi tongengngi sesuai harapan pengelola, engka barakka tatiwi lisu. Namun sebelumnya kita lihat tema, saya mau menggarisbawahi satu poin saja, ukhuwah Islamiyah. Jadi maddeppu-deppungengngi makkokko ri onrongnge, maeloki parakawi, padecengiwi assisompungeng lolota, assilessurengetta, bahasa agamana ukhuwah. Narekko meloki makessing ukhuwata, de' gaga onrong mattangnga makkacoe sangadinna lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebelum ke situ, supaya engka manekki mario marennu hadere ko ri onrongnge nasaba napile manekki tu Puang Allah Ta'ala. Satu ayat dari Al-Quran, dari hadis, alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri lalenna Akorangnge, de' gaga nabi, de' gaga surona Puang Allah Ta'ala diwereng laleng ri Puang Allah Ta'ala puade seddi werekkada malebbi sangadinna Nabitta. Ada-ada agaro, nanti buka Al-Quran Al-An'am 163 di ujung. Sering kita baca ketika doa iftitah. Apa kata Allah di ayat itu? "Wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Iyaro werekkadae ifinrengiki Nabitta, de' gaga suro wedding rampero sangadinna ale malebbina Nabitta. Apa maknanya? Makkoniro mancaji parentana Puang Allah Ta'ala lao ri iyya, kata Nabi. "Wa ana awwalul muslimin." Doli parakai iye, Pak. Mega tu tak maddekke iye, paraka seddi Ustaz Dasa Latif. Ya. Itu na ponco. Ya, yang ko meddu pe madewi te. Paposo-poso. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ana awwalul muslimin," nennia iyya'na kaminang pammula tau selleng, itu Nabi yang mengucapkan, dipinjamkan perkataan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ripasicoco'i sibawa seddie dallele ri haddese'na Nabitta, engka sewa wettu naitanaiki Nabitta, "Ma kana kunta nabiyan ya Rasulullah?" Uppanna wero idi nariakkaki mancaji nabi? Mappebaliwi Nabitta, "Kuntu nabiyan, riakkaka mancaji nabi ko Puang Allah Ta'ala, wa Adam, na iyaro Adam yang kita kenal semua, alaihi salam, bainar ruhi wal jasad, engka mofi ri pallawangenna nyawae nennia jasae." Bettuanna, de'pa natau Adam, yakka memenni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi ko Puang Allah Ta'ala. Iyana nangka tu werekkadana tu panritata makkeda, iyatu Nabi Muhammad suro fammulangngi ri batingnge, paccappurengngi ri lahirengnge. Kenapa? Sebelum talle mancaji tau Muhammad bin Abdullah, di alam sana Nabi sudah diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi utusan pertama, awwalul muslimin. Jadi iyaro alebbirenna Nabitta. Alebbirenna nomoro dua Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de' gaga laing sangadinna nateppui Puang Allah Ta'ala di Akorangnge di surah Al-Qalam ayat keempat, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Nennia ampe-ampemu Muhammad, mage nengka lebbi. Jadi Allah yang kemudian betul-betul menyatakan bahwa iyaro Nabitta tau malebbi. Kenapa dipakalebbi? Ampe-ampena. Dan ini yang mau kita cari, ampe-ampe aga iya engkae wedding pakessingi, padecengi ukhuwah Islamiyah. Saya coba poin-poinkan supaya magampang yafala. Ada empat, ko tapusipa iye, yakin dan percaya ukhuwah Islamiyah akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, yako meloi makessing assilessurengengnge, aja lalo tapaddibolai sifa-sifa sekke'e. Ibu-ibu. Ibu, de toga tu masekke koe? Alhamdulillah, de gaga mangaku. Bagaimana sebelah kiri? De toga tu masekke koe? Ya, de gaga, matu ditai. Yako meloki mita to sekke ri lalenna ro riasengnge ammaulikeng, magampang. Alena moto tiwi male, alena moto tiwi lisu. Mammula ri marukka. Akkeda memang ngaku no. Tapi alhamdulillah, makessi-kessi moto ko masekke bangsana, alena moto tiwi, alena moto tiwi lisu. Ya, masekke taunna tapi ya, gello-gello cedde, engka matu tingkat dua, mappakere-kere to bangsana iki. Ya. Aja to masekke, to manci tau. Maksudnya rumah timpeku, Pak, ko memang keddi seddi bahasana. Aja to masekke, magi to masekke. Kenapa orang makeddi? Nasabari pasti pikkiri'na mitaui cappu, mitaui kurang. Betul tidak? Padahal de ada, semakin banyak memberi, semakin kaya. Maina kuro, engka moto dalele'na. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ini sebenarnya hadis qudsi, tapi iyaro seng hadis qudsi, Nabitta palettui, iyaro ilalenna lise'na Puang Allah Ta'ala makkeda. Aga naseng Puang Allah Ta'ala kuro ri dalele, "Ya ibna Adam, anfiq unfiq alaih." E ana eppona Adam, abbere warekko. Puang Allah Ta'ala makkeda. Berarti, ko tuli meloki nawere Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuli atinuluki mabbere. Selesai. Kata guru saya dulu, saya punya guru mengaji, Puang, di Patimpeng, namanya Petagasing. Petagasing ini adalah omnya Pak Haji Padindang. Kebetulan beliau kami kenal dekat. Maka di Petagasing, "Nak, aga guru ko ri Teme?" Makkedaka, "Nangka ri Teme magguru, Puang." Iti gare tauwe, yako engka tau siminggu de' nateme, malasa itu. Makkutoni ro waramparangnge, Nak, yako de' nangka messu, makkasolang toi ri waramparang laingnge. Makanya agama kita mengajarkan ada zakat, ada infak, ada sedekah secara umum. Magai, ko tuli ditaro de' nangka dipessu, lasa. Lopiki masekke. Aja. Dari makkuannanaro melalui momen ini, jangan selalu menjadi orang yang sukanya menerima, tetapi sesekali jadilah orang yang selalu tangannya di atas. Namo cedde ko diaseng mujarita, malebbi toki tu ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana? Lanjut. Yang kedua, yako meloi makessing assilessurengetta, ini yang kedua, lebih bahaya dari yang pertama. Aga? Aja tappunnaiwi sifa parillaung. Kata tu tahu. Deto, ya, deto. Lebih bahaya, ya, parillaung. Tegana sa parillaung, ya, ko engka sahabata tuli gora-gora makkeda, "Adakah?" Iya, nangka tau tuli gora-gora, "Adakah?" Bali makkeda, "Ada ara parillaung." Pangka tengnga to tu tau singi lolo singi luttu. Duanna ro, "Adakah, adakah, adakah?" Aga ada. Sesekali adakan, jangan selalu mengharap orang lain mengadakan. Betul tidak? Aro maloppo maneng saddana pelakunna. Sebetul, iya nana kena ustaz. Sebelah kiriku tali walau saddana. Kemana nih kue adakah? Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ko mammauli tauwe, engka ga tau parillaung? Engka, matebbe, tapi de gaga di betisi. Oh, di Belanda mega. Igaro, iya lebih bahaya dari yang pertama. Yang pertama, engka mo natiwi, engka to nala lisu. Iya lebih bahaya, iya magai, de gaga natiwi. Tappa dua natiwi lisu. Tapi ini tidak berlaku untuk Pak Wakil Bupati, Pak Sekda, Bu Andi Rosmini, Bu Wakil Ketua. Ya. Ya. Apa kau ni? Termasuk ya. Nulle rong kamakkeda, "Oh, ternyata pale ustaz e male tu natungka, ya tania male wattungka lokka koe." Tania. Engka pale talaka male, walai pa talaka. De gaga pale ucarita ko. Nakkeda ka puppu betisi. Kamana ni koro tongkang kaina, de gaga tawana male ustaz e. Jadi, ya, ini bawa pikir gampang. Ya, ustaz termasuk gampang diatur. Jadi yang kedua, aja tapusifai sifat-sifat suka minta. Ingat ini bahasa seriusnya. Ko matinulu ki tuli mappale, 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 millau, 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 neta matuna ki tauwe. Ba? Lokkani gede? Ya, ko engka tau tuli tainreng otona, tainreng dui'na, tainreng motorona, tainreng, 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 tuli natuluki, de tu namatane telpokki narekko engka melo itulungangi. Magi nasaba makkede, biasa betul tolong. Betul atau tidak? Ya, poda moka ko de nakko. Jadi, jangan ada sifat suka minta kalau mau ukhuwah bagus. Oke, Besti? Ya, aga. Masuk mana bahasa iko, engka manenni. Mula Bone Selatan lettu Jakarta. Tenanni. Jadi itu yang kedua, jangan jadi orang yang suka, jangan. Yang ketiga, supaya ukhuwah Islamiyah kita kemudian terbangun, ini yang paling penting ini, lebih bahaya daripada sifat pertama dan sifat kedua. Aga ero? Aja tapusifai sifat-sifat mangoa. Ya ko mangoa bahasa Melayunna rakus. Ko mammauli tengka to mangoa engka. Ya ko engka matunrewe na mabicca dua ali mappaga modelena. Fotoi nappa kasih status, aro langoa. Jadi taddampengaka matu ya, insyaallah. Dewe lo mapicca male nrewe bola, masirika. Ya ko eloki malaka, ake lo saliwe. Jadi telo jana. Masirika picca lo kabe. Nasaba mage, aja kamu matungka foto kan, oke, makkeda aro ustaz langoa. Nah, iyana kenna pe bahasaku. Jadi, ya, panitia Pak Wakil ya, Bu? Ya. Pak Wakil mette aman negara. Jadi, sifat-sifat mangoa ini tidak bagus dalam setiap hal. Yakin dan percaya. Agi-agi tu ko mangoaki, ya, pasti cappana sapu ripale, cappu, napaccappuki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ada kita syukuri, nikmati, yang belum ada kita usahakan. Yang keempat, mudah-mudahan ini yang terakhir, Pak. Jatuh tuku ceramah lampe ladde. Bagaimana, Besti? Cau ni? Ya. Oke. Pada jadi boleh itu data, Pak. Aja tu makkeda lanjut, tettong aku ikut santai-santai nyaman. Barang mana toki beppa kutu de to? Nah, sesa ni ustaz. Tindana makkeda lanjut, Pak, messonya le. Iya, sitengahna nu salekan tro dia apa boleh manre undi ya. Yang keempat, teman-teman, malebbiki, dan silessureng malebbiki. Yako meloi makessing silessurengetta, ini yang paling penting. Lebih bahaya kalau tidak dijaga ini dari poin 1, 2, dan 3. Aga ero? Tajagai laloi agi naleppa lilata, jaga ucapan. Pak, matebbe tu tau sibombe de nasewa ada gara-gara ucapan. Coba kita buka Al-Quran, kita coba buka hadis, de gaga parenta sangadinna ucapkan yang baik-baik. Di Al-Quran surah An-Nisa, juz keempat, nanti buka kalau pulang ke rumah. Ada enam perintah Allah dalam ayat itu tentang perkataan. Qaulan sadida, qaulan karima, qaulan maisura, qaulan ma'rufa, qaulan baligha, qaulan layyina. Paui malempu e, paui malebbi e, paui makessing e, paui malomo e napahang tau e, dan seterusnya. Itu kira. Perintah Puang Allah Ta'ala, de nengka makkeda Puang Allah Ta'ala, abbelleko, aggempuko, gosipko, de gaga. Apa artinya? Supaya mulut ini dijaga. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menyampaikan hal yang sama. Makkeda Nabi tersedia hadis sessa, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khair aw liyasmut." Narekko mateppeki makkeda engka Puang Allah Ta'ala, mateppe toki makkeda engka esso pamale, falyakul khair, paui makessingnge. Narekko de nagaga makessing maka mupau, ammekkoni. Itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ammekkoni. Nyawa to baci-baci. Iya, de. De pa macaci cantik maneng koe. Ustaz juga manusia. Iya. Iya. Astagfirullah. Assumpaja toba ka matu dapat matinro iya. Gara-gara iya mani iya. Dapat apa kita mabongaki supaya jelas itu. Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita untuk menjaga mulut. Di hadis lain ini yang paling pamungkas ini. Yako pura tengkalinga iya namateppe moki makkeda Nabitta makkeda na depa tajagai ada-adatta, saya yakin dan percaya makkeda teppeki. Apa kata Nabi? "La tad'u illa bi khair." Aja mettona muleppai lila sangadinna makessingnge. "Fa innal malaikata." Nasaba engka tu malaikat tuli maccoeriki. Aga najamaro malaikae? "Yu'amminuna." Naamingkan manengi ala ma taqulun. Iya manenna mupaue. Maka ada ungkapan yang mengatakan ucapan adalah doa. Ya. Hati-hati ki. Jadi pesan ini untuk kita semua. Bapak-bapak, taddampengekka Puang. Iya ko lisuki matu ri bolata, aja tasappa pake cenning rara. Kalau mau istri kelihatan cantik terus, suami kelihatan tampan terus, ucapkan ini, ucapkan itu. Kenapa? Pake, engka malaikat makkeda amin. Jadi ro matu bapak-bapak di, taddampengekka Puang, ko lisuki nangka bineta mattama, langsung ki makkeda, "Alhamdulillah, engkani bidadariku, cantik banget." Ah, malaikat di belakang mengatakan, "Amin." Semakin hari, istrita semakin cantik. Kenapa? Kita doakan, malaikat aminkan. Betul tidak? Aja mubalei. Nangka mattama bineta, langsung ki makkeda, "Atu, engkani malampir." Makkeda malaikat, "Amin." Jadi ero bineta semakin hari semakin malampir. Tapi ini makkunrai, jangan cuma mau dimuliakan, tapi tidak mau memuliakan. Ya ko nrewe lakketa, kada toki, namo mangka model lakketa, kada toki, "Alhamdulillah, Arjunaku, gerta apa." Makkeda malaikat, "Amin." Jadi ero lakketa tuli magaretta ri seseta. Kenapa? Didoakan terus, diaminkan oleh malaikat. Pak, mega tu makkunrai makko ko lisu lakkainna ri bolae. Aga naseng? Engkani tu mak uruane de situju-tujuangngi. Uruane paccapu-capu. Amin. Jadi uruaneta de nawedding engka ituju-tujuangngi nasaba selalu kita doakan. Orang tua, namo magaro, mohon maaf ini bahasa-bahasa selatan. Namo magaro dongona anakta sikolae. Aja to tuli makkeda dongo panana ye. Karena semakin kita ulang-ulang kata-kata itu, didoakan terus. Kita belajar, mohon maaf yang sering saya dibuka di TikTok itu keluarganya Ibu Andi Rusmini, Pak Bupati. Saya sering dengar itu dari mulutnya Pak Mentan. Dulu katanya waktu ini sering disampaikan sama ibunya. Apa kata Pak Andi Amran di video itu? Anakku ancaji menteri ko matu, ancaji bupati, ancaji gubernur. Apa ibunya yang selalu positif. Engkalingai. Itu maggosip, maggosip jalan. Iyaro perlu riaccoeri. Makanya kalau lihat TikTok aja tulis statue, statue, statue. Atuh, apa statue no, Pak? Wane ro nonton, sesekali buka yang begitu kisah-kisah inspiratif. Bisa jadi ada yang memang betul-betul berhubungan dengan Al-Quran hadis yang bisa kita amalkan dalam kehidupan. Dan saya yakin, Pak Wakil Bupati juga, saya yakin orang tuata dulu sering mengucapkan yang baik-baik. Pak Sekda, saya yakin juga. Kepala Rumah Sakit Puang, saya yakin. Ya, saya yakin. Selalu mengucapkan hal-hal yang baik sehingga wija-wijanna dipitang maneng deceng di Puang Allah Ta'ala. Berkat doa-doa dari orang tua-orang tua kita. Termasuk ucapan-ucapan yang selalu diulang dan diaminkan oleh malaikat. Jadi jagai ro ucapanta, jangan sembarang tepau. Narimakkuannaro tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki. Saya ingin tutup ini dengan kisah, Pak. Engka ro tau makkeda, macca terus tassediaseng maccerita. Samanna tongka pengalaman. Saya ingin berbagi sedikit pengalaman, mudah-mudahan bisa menjadi inspirasi baru. Pale ko mateppeki, alhamdulillah, de pale tamateppe, yang penting matu tellu male tawaku. Tahun lalu, tahun lalu, Pak. Saya cerita tahun lalu. Pak, kalau tahu diceritakan saya tidak terlalu ini, tapi kalau itu dicerita teman-teman itu tahun lalu, bulan Maulid, musim begini. Pole ka maccarama ko di Masjid Barbo di Apala. Singkat cerita, ya de metto na melo male-male, magi karena saat itu saya naik motor. Motor skid drive warna hijau. Upudani ro ketua BKMT, taddampengekka di Puang, aja na talakka male, Pak. Ya wala siri itu ugandeng rangka, male. Na wite ro tattawaku, pangkauki na koro pencerama, iya rongkai benderana matanre mapapi-papi makko. Ubayangkan mettoni ro ko ugandengi, rangka di motor na papi-papi dolo ku mapako, weh, siriku. Engka ro tau de na masiri, tapi bagi saya itu wala siri. Iya, wala siri, magi nasaba masiri ka? Biasanya siri, perasaan tidak bisa dibuang begitu saja. Jadi, makkedana ro, jana podi, naseng barakkana, Ustaz, barakkana. Jadi, bola dibundi naro lari ka gatti lokka di motoroe. Tiba-tiba pas tuda ke motoroe, engka toi ro uring na paseppo loku, puah! Makkeda kae magani iye. Lupa no, makkeda matu de na hargai pemberianku. Jadi terpaksa makkeda ka makkapeddeng lokka iye. Makkapeddeng ugas motoroku. Tiba-tiba dulu ko sekarang pa magello mani laleng ikuro. Di depannya kantor camat Barbo itu engka kalebbong, kuro engka kalebbong. Wah, ugas-gas full ton di motoroku. Tallimo ma jolona. Menru tellona male. Gora tosi ro anak kakak ini makkeda, menru tellona Ustaz. Muhammadar Rasulullah. De metto gili-gili ugas motoroku. Ya metto upajar makkita terru lettu mari mulai. Ah, apa hubungannya dengan kata-kata? Iyaro dilalengi Puang tessemo. Iyaro dilalengnge. Tuli mettoro atiku, kadang-kadang juga naleppa lila makkeda kae, "Puang, are toa kasi oto alurenangi male." Nangka sedih siri ya, naga mata lo tiwi, oh, sembarang po, yang penting dia lureng male, are toka oto. Sudah sholat subuh, sudah sholat maghrib, sudah sholat isya. Iyaro sikkiriku, sikkiri yang diajarkan oleh guru saya. Itu Betta Gasing ajarkan begini. Nah, Ko engka melo millau di Puang Allah Taala, ini barakkana paddissengetta, boleh dipakai, diamalkan, boleh tidak. Makkeda gurutta, afdalud du'a alhamdulillah. Sikessi-kessinna tu millau doaki alhamdulillah. Jadi ko engka muillau di Puang Allah Taala, pakkuling-kuling alhamdulillah, nengkalinga tu Puang Allah Taala hajatmu. Kedua, passokku sibawa salawatna Nabitta, nasaba iyatu pappalettu'na. Jadi, alhamdulillah, nainappa massalawa, tapi salawat yang diajarkan oleh Petta Gasing itu adalah salawat Ibrahimiyah diulang tiga kali. Kenapa? Menurut beliau, dan memang betul, salawat yang terbaik per hari ini, per malam ini adalah salawat Ibrahimiyah. Namo makessing maneng ro salawat laingnge, tidak ada di atasnya Ibrahimiyah. Kenapa? Langsung pole di timu malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, alhamdulillah. Jadi, pole karo massempajang massikiri na. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Saya ulang tiga kali. Setelah selesai tiga kali, urampe ni. Oh, to Puang. Oh, to Puang. Oh, to Puang. Iyaro jama. Mulai tu cawa kita pitong ye. Dan pada saat itu saya betul-betul serius sekali minta sama Allah. 8 bulan, Puang, 8 bulan. Alhamdulillah, nabukaraka lalo Puang Allah Taala untuk punya mobil dan sekarang saya pakai di depan. Engka ro sappo sekku makkeda, "Oto sempo." Makkedaka, "Engka muro masempo pa iko de otomu." Pangkata tu tau macam makkomen, alena to ganesseng. Ya, engka tu tau macam makkomen, padahal alena to gaga napu. Alhamdulillah. Jadi, tabe di panitia pun, de'na tu masiri tiwi male bisa. Pamangoto na. Ero biasa mamotoroku seddi matane ka, tapi makkuke mangoto ka namu lima negara toro kali aja. Buka bisa delna. Teman-teman, tapi kita semua lebih mamuare namasegi Puang Allah Taala. Jadi, ada empat yang insya Allah kalau kita perbaiki, ukhuwah Islami kita akan bagus. Masih diingat? Tengngeramo, aja cowok-cowok pada mengerangi. Diingat, diingat, di. Apa yang pertama? Ada kah? Tadi ro. Memang kau di samping sih. Cawa ni malompo. Yang pertama, sekke. Yang kedua, aja mapparillau. Yang ketiga, aja mangoa. Yang keempat, jaga. Iyanaro taala barakkana ri wennie. Insya Allah, napakessingi tu assilessurengetta Puang Allah Subhanahu wa Taala. Bukan hanya sekedar ukhuwah Islamiyah di tempat ini, tapi di seluruh dunia kalau empat ini kita perbaiki, insya Allah, Allah akan memperbaiki ukhuwah Islamiyah kita. Dan semua itu kita lakukan tidak ada lain kecuali karena kita bersyukur atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita gembira atas diutusnya beliau dan beliau yang mengajarkan kita semua hal itu. Sekuniro kapang Puang riala ada siparingerangeng, taddampengekka narekko engkaro ada-adaku, makkutofaro kedo-kedoku, maja ri seseta, terkhusus kepada tomatoa malebbita, Bapak Wakil Bupati beserta Ibu, Pak Sekda, Pak Syahrin Puang, kemudian Ketua Gerling dan semuanya, terkhusus yang Wakil Ketua Pengelola dan seluruh pengelola BTC. Dan yang manenna jamaah tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, mohon maaf kalau cara ceramah saya tidak terlalu menarik. Saya tidak punya konsep, apa yang ada di sini itu yang keluar. Jadi kalau tidak terstruktur, saya mohon maaf. Tapi insya Allah, engka mutu wedding riala bokong temmawari untuk molai lino, barakkuamma selamaki matti ri akhirat. Jadi kita ambil baiknya, tinggalkan buruknya. Iyaro pale ko mammula caramaku maja di seseta, lettu cappa, ya. Talupai manenni. Namo iya talupai tonna. Seddi buat tangerang. Nomor HP-ku puadi. Tangerang moi nomor HP-ku. Siapa tahu engka acarata, ya, de' namaga di calling-calling sih, insya Allah OTW. Saya kira itu yang bisa saya sampaikan. Ndak doa aja puadi, ndak doa aja langsung. Langsung doa, oh iya. Ada amanah dari panitia untuk langsung menutup dengan doa. Oleh sebab itu, tarik semua dulu nafasta, patenna pappura dita, ya. Kemudian kita enakkan perasaan sebelum kita meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullah. Baik, kita mau berdoa ini, tanda-tanda kimatu. Baik, kita tutup acara ini dengan sama-sama berdoa, mohon diaminkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat, ya qadiyal hajat. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا تقبل دعاء إنك أنت الوهاب. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sebelum saya tutup, saya mau ajak dulu salawat, ya. Satu kali saja salawat andalan saya. Saya suka sekali salawatnya, namanya Salawat Asygil, karangan Imam Ja'far Shadiq, cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pernah ditampilkan dulu di nasional. Yang hafal boleh ikut, yang tidak hafal, angu-anguani bawang supaya mattama barakka. Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilidh dhalimin bidh dhalimin wa akhrijna min bainihim. وصحبه أجمعين. Terima kasih banyak, mamuare asiruntukeng tana pabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup dengan sama-sama membaca doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.